Дорогие гидсахасыр информационный берене көрогот студияға мен Алексей Семенов Лелебен маңнай бүйінгі беребет сүрін чағатта. Қандыға маруын нарыңызда бөх электораттыға тұрар ойыр бағардарын контролға тұталылар. Құттала соғы қатыстыла соғыларден федеральный тосқолынан жоқызға көрекка оннан намына тұтылыла тұра соғылары республика қатағыз тұлас контролға ұлар. Госдума ғастағыңа саңа соқ Бүгін дөйттірден историяға, оны физикаға бір кәлім экзамен тұттардылар. Саман сайын ұрыйдыр, үрін тұнақығы ғыбрағынегі үгіс сергеме кәтағынан тәрілдер болды. Қандыға маруын арыңызда бөх электораттығар тұрар ойыр бағардарын контролға тұталар. Оты бақсарғы Россия қсалла бүгі мәге министерсетін бағарын айдара онына бұйхатшылыра үләлейлер. Кәк көч астығы мұрордылар, минерализованы балағалары кәңәттілер. Миағыз бір төлетінен сұп қостыта 11-ді, барыта 33 тонна уыны бірағыны оңырдылар. Абелі сақыраны көрдірдінен республика серігер отығар хүйбағыз ойыр бағары белетінер, сүккейгер 9 бағары төгірдділер. Онын от ені түгінші кәрінгі гектарынан атчата. Бағары бақсуға түгінші сүзіттен тақса кей, онына сүз ауанчы техника үлелер. Ойыр бағардар өгіз өттігер жон серге оққа сәріға соқтырыттан, онынан сұрық өттігер айылғаттан сәдептен болалар, сұнтарылығар бағардар тұрықтарын, онына Улахан Хормнилах Майларга Пентнестунан, Бегиуста Сунтарда, коллегалар бит, Белемневит Сюжеттера. Сунтар улуғығар бағартан күтталлақ сезон сағаланығыттан ағы сумайы тағысты. Улыстағы сұхал штаб үлеті күннері-түннері тоқтабад. Сунтар улуғын территориятығар бүйін күн тұрғынан бір ойыр бағары бар. Бұ ойыр бағара көкей нәхілеген территориятығар ұмайы тұрар. Онына көкей нәхілегеттен 10-10 километрінде ақырге бар. Бұ бағарға ойыр қағыстығын үлеттері бары бірге күтімсендер онына мобилизованы группа оңығылан тақсан үлені үйтәжілдір. Сөпті ақ техника барта кәлін манна күйіз көмен болағыджар. Бүгін күн тұрғынан әлені құттал хоқ. Түбәйге тақсывыт 300 бейханға лақсырынан таябыт Улахан ұмайы олықтақ кейі сәріға соғыттан сағыланан ұғынлық барда қорымнюта да Улахан. Бұрыдағы күтті селестелер органнар үләлелер. Сұғыл көме министерсуатың дазынавателінің қолуына жылы көбетілініне 206-тон беріс статия 2-с жағынан содул біршіне табы харылынына ол күрдің түбәй олықтағы дұлғалары әрбеті әлден Сарага суох бүгіттан тыр бахарын тахарды. Мөтен әрбәті бет, онтан бір ұлған дұлғанны әрбән мәрін тіптірі қан еген атын дұлған әрбі тұрдақ бұнан, бітірін әрдақ бұнан, кенне бәр бұр ұлғы тәкә бітер кілді бітім ұмайын әрі. Кеталан тұғатан бар, ұл құталан көрді, әмі ақыным кәлі күлдіңі құталан көрді, Тұрық бүйірен ойын 4 метр құлды ойын құлды. Онында ойын тағысты ұйы. Ұйы көйін үшпейді әбәті бітті. Тұстақтар еті күрдік олуын, бәйі күйіғін онына балағыңяны үшетті абаттарыттан Улахан еден тақсар. Хоромню иін әппетінес үрдік. Тұйға сылжан оты оттықтан, онына атында техникаттан, от тақсар техникаттан сарақтақ боларға ыңырабын. Ольга Захарова, Радамит Сергеев, Саха телевидениеде Сунтар. Бүгінгі тұрғынан саңа коронавирус инфекция тігір сұтылуы бейт 19 түбәлтеті бәлетенне, жүгізгайға 19 күйерінді. Мән қаласқа әтті бүлігі алтта аммағы ұзалданға бесті, өәе бүлігі мирнәйге сұнтар көсті, нерінгірі орайыныңғар татта қаңалыс ұлсырер іккілі, алданға жүгәңі бейді күйерінді. Сұққостата 2-тінші ағыс Құттала соғы қатыстыла соғыларден федеральный тосқолынан жүгізгі көрекке оннан намыңа тұтылы тұрар соғылары республика табылас контролғыр тұралар. Бүгін правительство бәсідәтілін сол бәтші Дмитрий Садовников арабочы бәліғынан көхесіл жармыңа қытты. Көрсүйге Транспорт министерстві бәтті перегарат, қорат, нам ұлғын бағылықтары күттіңі ұлылар, барыта әтті сергесіл жан өрімен үлетін күтті білістілер. Ол күрдік кейін қорыққа бизнес шастаттан ұратты үгіс үлі бол жоғын кемегер бары тұраддан сыналатылар, данатабына бизнес үйге бәдірәтшіт бұға қолан үш неделі қойды абыт. Адыттар Улахан кейінің ора еліктер. Маныға Дмитрий Садовников тұту үлетін сөпті оғынан сыналата, транспорт министерстві дегер контролы күйілдерге еді. Bu manada kurduk bütünler bir gibi pederastikler bu etengöyle liyik icallar. Bireymelerin soruğun tutuğun iyiler.
Бегу сағын ардан бірағы хеккистан туға тағары аңды үйдерінен кеңдік тарғында. Сақа сергері мие бұқам сағын бар, джон табауын ардыр тұптырар болы. Бір сылтан бәтті қолыру жетерген егер контейнерлері тұрыртатылар, әбәнетті қанды үйді правительс сұватта. Россия тайкал гетеске операторға бұйыл бұғын ардыр нәхелейіне ақсанын үрбі бұр 6%-тан 4-2-ге дейірі үрдетергі сорыбыда. Маннанан регионларға 5 миллиардтан тақсы солқобайға 300 бетігінчен контейнер ірденер. Елизавета Васильева, Салгир. Джукускай Куракка бұғы тұтары 35-тен тақсы пун бар. Оны тағынан бүлілер солға экологическая станция тұрар. Манны көліғе әрехенеттен сағылан пластикка, бұтылкаға, қаппаққа, алюминий банкаға, қортуанға, батарейкаға тие тұттарыққа сөп. Бұғы суян сотон этикеткатын туран кум қам тұтан, онтон коробканы сағылан барын бірде бірағылар. Мы принимаем только три типа пластика с маркировками номер 2, 4 и 5. Также мы принимаем бутылку типа ПЭТ-1, но для нее у нас специальный отдельный контейнер существует. А также крышки отдельно у нас идут для волонтерской акции «Добрые крышечки». Не рекомендуем сдавать нам пластик без маркировки. Ну, если это необычная пленка, типа вот такой вот, да. Если нет маркировки, лучше не сдавать. Маны тәне сақалат кәмпет көміз суытын қартысқаны пенаплағы үйт сок тетрапакеттерін, чегі файлы полистирол қаппағы, туалет кумағытын оны датыны туппаттар. Эти тобоғыл сақа сірінәғы экологическая компания үрәйттірі күхіл илейлерінен туспарарын бейе суытығыр полигонға тейелер. Этентен биллен тұрар барыстан маттар. На сегодняшний день мы заготавливаем порядка 100 тонн вторсырья ежемесячно. К примеру, в прошлом году, в июле, когда мы только начинали, да, у нас было 20 тонн, потом в августе 40, да, а сейчас 100. То есть у нас там за год пятикратный рост. Доғын ардыр кейі күннетел бәнгер. Ирина Бугаева үсілтан бәттіғым е малы салы өйден-төйден атылғар, тобоғын сағылыр иделеммет. Бұтылқаны, құруапқаны, пластигі үйкеріне жақтырғар аран мүннер, ол кенде ілжен тұттарар. Опсайынан Ирина кияғы яқмаллағы болуқтақ, әлбәқ бұғы тағары суықтақ кенеді бүллеғ. Самый мой главный совет как бы для людей, потому что многие считают, что переработка – это просто мана небесная, которая нас спасет от мусорной катастрофы. На самом деле, к сожалению, это не так. Переработка – это не панацея от проблем мусорных, потому что та же бутылка, да, она переработается там 3, 4, 5 раз максимум, и потом все равно она превратится в такой пластик, который невозможно переработать, и в итоге он все равно поедет на полигон. Просто мы как бы удлиняем ее жизнь. Вот. И это тоже хорошо, но вообще желательно это отказ. Максимальный отказ. Там, носите с собой обязательно многоразовые бутылки, чашки, не пользуйтесь одноразовой посудой. Это и для вашего здоровья лучше. Вот. И опять-таки не надо, конечно, там сразу все, я молодец, я от всего отказался. Тоже потихоньку. Хотя бы начните воду с собой носить. Салгы бумынилубы тобогу базығалжан өсі бірді сағылылар. Ол кәне белемей Иркутской субботугар ыдалар. Ол әрен барытын болпадақ. Қолыбыра шинаны қаңылас мұқсоғылығыр бар оңырын тағарыр кластырға тұлылар. Онны көліхені спортивны білғақыларға тәлгенір әрехіне плиткаға көбұлыталар. Елизавета Васильева, Ульяна Шагина, Павел Пахомов, Джулыстан Иннокентьев, Саха телевидинде, Джокускай. Бұғас, президент Владимир Путин туға етігар чағыны желі аджонға тәлгіхелергер газ турбатын босқа тардар туынан әтейіні көтіқ бүті. Бұ кәмттен ұла әйті бұппырос үйретілден, үйләні кем сүрін нөқтәға білден, ғоздума газ таңға саңасы көні ұлынна. Сейлі Иван Яковлев, Кәпсир. Мантанула шахна жилахтер тәлгеха дирек күйок төлөн сетимин босқота тарихтыра туғана сокуну бүкіндерге Госдума бүдейттәк ағыға ылыннам. Урут чахна жилахтер магистральный турбаттан тәлгехелерге дирек күйок төлөн сетимин төлөн туран таттараллара. Бес куб гахынан сылер бир билителек охоқтақ ғылар бейін тұхынчаны төлүлерен. Онтын білігін саңа сокуынан гахы тардыртарылте ухай баяғар дере бор босқа тердектек. Салгы қағайын ол борын ұқсатыгар келбет турбаттан жетігер дере бейті төлөн киллеттеректек.
Санатар Булаха Гаска босхо холбур тухна нәтине президент Владимир Путин бұйылғы тухайын нәтитігер көтөк пүті. Бұ ұйыны кәрдіні дойду үгіс регионығар бөдің Газпром тәрілті сүрінні. Отын сақа сіргер ғағынан сақа транснефтегаз тәрілті жарықтанар. Оның бұ нәхленеға олыс надалақ соқуыны тұстақ тәрілті олыққа келлері. Бұл сақуын үлілән керен бардағына дөйдірдінен 2 миллион керене чағына желәқтір босқо ғастанар күйіқтін ұқтыра. Оларын саңы сақуын 1-0-лық, ғас магистраліне тұрбатыттан ұхайбаға дері мұңғытан 200 метрі болуқтақ. Мансерге ғасқы қолбан ұртығыттан ұрқы құрды қазда сірінен сүйірбәкке көңілі әккері тәсіпәкке бір сірге баран доға бары түйер сияқтыры. Президент анын ләтіте джин олыққа керен түхіншінан кейха ғасқы қолбан ұтөлі бүрі ағылы соғам. Жа ұчатуғар желәқтірттен өсті бір сүйгер түхі әбіт. Россияға оғылоқ жекергеттер темір солынан күлейді бараларығар билет сынатын чәп-чәтілі бітінен ұлықтырын сөп болды. Онтын сыйына арастығытын кампанияға сударысы өтілуға. Бұ маңдық жағылға Михаил Мишустин үлібаттата чәп-чәтілі билетінен купейлақ вагонларға мейліқ қажып, үлгөтіні бір әбетер онтын әлбә оғылоқ жекергеттер туғанықтыра. Онтын билеттері қанның бағыра қайсықаға қантан бағыра Бүгін дойдырдынан историяға оны физикаға бір кәлім экзамені тұттырдылар. Сағасырегер бұл күтшілах предмет сорудағынан әтті түйінші керің оғы толырды. Бейгі ұстар бөліқпет, бүгін кейін көріт 5 нөмірді ортос қолы түгірсіл жән экзамен қамыдың білісті. Татьяна Филиппова. Бүгін Жакускай 5 нөмірдәғ ортос қолатығар историяға бір келім экзамені тұттары долгытулақ күні. Жүхурнай ұчуталлар опсыстыбанны кетен көрәтшілер хасырды әрдеттен келен экзамен ұйтылар бәрәдігін ірдебілін толару білістілер. Эпитнестәғ күнге оғылыры көрсір, арғылыр, контроллыр, әбәхінестәғ түрдінші кәкігі үлелер. Бұл болланан бұл көрідерге жүрунайдымын, мен әбәхінеген болланан оғылыр көрсөхін, аңға, онында болланан аудиторияланын берәхін. Аны болғылар бұт кейлерлергер болғанан паспорттан бербек көлебет. Манна қорат 9 атын өреған қағытыттан 9-ын түйет оғы тұттарды. Эпидемиологическай балығынынан қаз класс айы ағысты оғылырды. Қаз бердейлері паспор, ұрғучыка, онна ихер өре үлже керері көңілленер. Бір кәлім экзамені тұттары олыққа кербеті рапыт болан тәриятшілер әтенге ағыргар ұлғанны көрінілер. С 2001 года в Якутии проводим ЕГЭ, поэтому уже настолько знаем все нормы и правила. И дети сейчас уже к ним вполне готовы, потому что все школы проводят для детей хороший инструктаж. Главное, чтобы детки правильно заполнили документы. Онтон олох кең артыгар үктенәрі сылжар әдер кейді олгуяра ханна барай. Бағалақ әдетін бағылыра бүкінтен улахан тұтылықтақ. Рағыр-ғылар долгуян нағыр аттары, нараспанияларын сыйғасырген көбеғетшілер. Онна ған бақты әті паспортталары тұғар серия, ден тұғын нөмірі ханныңын білбет оғылар балар. Ото долгуюттан тақсар бағыла. Эдер Джон Тахырджа ұямы тіспейхігінен кластырға астылыр. Өйдерін саналарын сағылан, 11 сыл ұстата үйренбет білейлерін тұрғытар күнлері тосқойон, кемері санарғыр, кемері үйрейді күсір. В принципе, надеюсь, тұттырар немін. Хотя бы, ага, қыртық бар. Сылы баға бәлім немітвейт, ұчытал бұты ем білім нерет, ако стасия, репетиторгейін хаджар етем. Оно бы тут тарар кеммит кэлле. Очень хорошо подготовился. Так что волнений нет. Вообще нет волнения. Бүгін дойду үрдінен историяны тәне физика бір келім экзамені болла. Үйрек министер сіпәті ихтіндер бітінен сақа сірігер историяны 905-3 физиканы тұхынча 231 оғы тұттырды. Кенелер орталарғар ұлыған аңара осколаны аспыт сылларға бітер біттер. Республика үрдінен бүгін 200-тан тақса экзамен тұттырар пуын үлеләді. Татьяна Филиппова, Ильяс Ремятников, сақа телевидениеті, Жокускай. Модын Россия күні 1990 сылттан 5 сейін 12 күнігер бәлетінер. Бұл үйірілі ақ күні көрсі, дой дұбыт барымынлықтарығар арастыр әхендер сағаланылар. Нұрболуғын жағылтатын Ақтабай салатығар Россия күнігер сығыран, үйірілі ақ бұйғамай күгі 2 сударыстығына нағырадалары, онына үс оқуға Россия ғырсыдан ені болбыттарын тоғылыр сүрін докумоны паспорты тұттары ұтылынна. Улыс балғы түгеннен туғанан дой дұбыт күнін бәлетер үйірілі ақ күннен ағырдалады. Это был Россия, конечно, биолог, потугар, бюмитен, халан, раз хабан, нахтере, нерхалан, миллар, барта онлайн формат, полар, он
курдугарас викториналар, күрәхтер, квистер, акциялар. Бүгін биге бу государственный награрлар үйрүлэх буга майтыга туттардыбыт. Ол курдук үйрагари эйгетигер өрсуларга тахарлахты күрләбит Петр Кузьминга. Правительство грамотно подтвердит, он на улус социально-экономической хайдитгарклатен ин эр ларгуллябит Гаврилов Леонидка нарат подтвердит, он на того биеги кенчарич подтвердит, усого Российской Федерации гражданинен тухлур бастык документерин паспортерин туттулар, онан бүгүнгү рахмет тенек хагланна. Сага сергер бастын силеси үлехетін бұхардылар, ол күрдік изжелы министерстеветін үйлен үлехеттері сүргелерін көтауын бастын профессияден конкурс итті. Онын сәнсі бәстен бұруер ега бастынлары нағырадылатылар, дипломнары тұптадылар. Бару түймәктерінен үстепенна дипломы Мәңханалыс орионнағы юстиция салатын старшы лейтенана Матвей Николаевылла, иккіхи милнеттен юстиция майора Вадим Бабинов. Он там бастыкыны республикатаған идеалы селестияға органын юстицияға капитана Иннокентий Кузьмин бастыгынан аттанна. Бұл конкурска күттінылылар районаргар кыйлах следователлер. Барытам анна қазда көрін конкурс болла. Бұл кенлер үлелерін түнінен, ол қолыбыра правовая подготовкаден. Бұғылан бол бұт сирен көрюден физическай подготовка, огневой подготовка, онна медицинскай подготовкаға күріқтәйілер болдылар. Манна күттінылылар следователінен үстен әлбәқсыл үлелебіт үлеттер. Бұ конкурсылы ден бігі следователлер бұт үлелергер тақсылақ болын ден профессионализмнарын үрдетерге. Конкурс бұт кайылаға аны күхін Краснодарскайдағы университетка саға ғырен атын көміскі тиеға. Амма бағатыгар строт атынан тыға хайстығытын производственны кооперативі үс айлығынан 200 жүрді нағыз қорғыр мостағы 200 чекен ерей көрір істер. Мантан сайын ғындықсыттар үріңілгені үрілітен бұланларын тұлыр саналақтар. Абаған егілегін строт атынан тұға айысыбатын производственный кооператива ұнақ сөйі сылғы ететінен бұрдығы ғытынан жарықтан мұта қағыздасыла. Қағайысыба бейіл 561 гектар сергет орақтақ культураны, 156 гектарға сөйі ағылығын ұспыт. Итенден үколыны баттаға сөйілерін жам ағықтақ құранақ ден сайлықтары ғар көр бүт. 590 ағыз сөйілің бүт, 204 ағыз білін қанарнақтақ бүт. Было тон упит была на 500 тонна, тут раз топот, валовый топот 700 тонна. Құраны қаласқа күн бүгін 200 чекен ерейі түйет үләет көрірістер. Ерейдері күнге кіте қағы өрін абырат берені қаталылар әбет. Онтан жам сайлығыр ғыныксыттар күніскі ғымы сағалан үлкі бұланларын толыр орбағала ақтар. Манна түйеді әркі бар, бір басту, бір үтіт әтші. Сүйсіп бә, анақ ойын қалаққа. Үс тонны кесігі ұлықта, бір нақты. Білім болған қолы бірі үс-үстен тақсаны кетчеуін, үс-үс ұтыпчы болды. Ұқтақ сайлығын ғындық сұттыра күнге бұға қолан 305-310 литрі үйті үйір бол бұттар. Мантан сайын мәтчерен тұбыстағына бұ сұйппараларын лаппай үрдетер саналы ақтар. Ата үлігітті бүт пастайыны, үлігітті бары дағаны үшіске пастайты дүйті қай. Оқтоқ сайлыққа ұлыс опыттағы семинатора Дмитрий Адамов сайын айы қайыстыбаны күтті доғы бардағаны сөйілері семелер. Бұ сайын бұланығыр сөй сүрбі ұнақ сөйі бар. Сөйі бұрадада тұпсар. Онтан, онатын құлығыры жағынеге емелі көрған. Жөнейді Қағайыстыба білген сайлықтарын қотандарын саңартығы ұлсаны үгі сүлен етерейер сайдар. Лия Яковлева, Илья Лыткин, Саха телебейдіне Амма. Манчару Ньютон Саха сүрінігіленеттен ұлақан жона әттуін біргіна вакциналаннағына бейді ұтық бүдден бұғардылар. Бұл тұғынан Бағалай Манчару атынан Националия көрінерге республикатаға кейін директора Гаврил Махнашевская етті. Оларын чопчу көрәчілі аболары білігінді білі бәт, главная білігін коллективінен бүгіні ұлаққа оның ұтылды әтеден санатын
үлленне. Саман сайыны уруйдур, үрің тунақығы бұрағаныға үгіз сірге әмі кәтағынан тәрілдер болла. Роспотребнадзор үйетінен сірдетін олықтоқ суал штаптар етіндік бағарынан әрілдер. Оның культурал әттері көйәр сетімден арастер әңі үтірге түгінділер. Екатерина Аммосова салгер. Улуз-улуз чор коластақтырын икеви үстүй ылбаға иргаларын, чаған чабырғақтырын мүннен таған нұруаттыр доғырдығыларын жетігер видеоконцерт бәлемнейлер. Бир бастығынан таттаттан музыкальный әғардене тұппыттар, әжігенден анабырттан ұстан ұйпыттар. Майылар Сардана Осипова ұрытынан клип оңырын, улахан концерті ситерен берейлер. Оны барытын Олег Романов таған монтаждан бәлем материалы YouTube каналға бесін сүйтбе бір күнігер, үйек күнігер тарих тақпыт. Хоруаны қамсығыттан сылтан үгіз терге үйек түйілгедігер жан төбіренден мұстубат күргөмінен келбет болын. Үз қатың маңылақ туаната иен, ан алғыз тоқтыр тойы күйер сетімінен иілдеген. Жүкізге жана кетағынен әғардәлі яқтырам, желергер олырон көрген арғы күтті яқтырам. Таңасқа сапқа ұрығы тойыққа бастыңы талы яқтыра, бағылақтыр бұстапқаны интернетінен сенер яқтырам, тарие истенерге туығынан дегерге өрін яқтырам. Күрестер балығыняларын ұсық тоймады, кетегенше сүрбе бір, онна культура яқыты 21 ден хэштегтарынан керім көрден инстаграмтан болуға сөп. Официальный старт бұд 15 жығылаттан болар. Күректер бүт түміктері бәсейін сүрбе сәтті күнігі сайт бұдығар, онна инстаграм страница бұд сирейгер барта тақсыға. Онтан өліғымы луғығығар ал күдік чәрчимас ұрақтан ұлудуе көстер. Түгілгеға ұран оғырдақ сергелер өрән елі бұттар, моғыл ұрағалар тұртаға тұпсы бұттар. Үйәқниасын, отықарбаған, қомыян, өліғымелер олонқо добын ғығын түстері, тәрінелілер әдәрі, әрде болжауымыт күндерін сығарытарға тейділер. Ғылжыттары аны бәсейін сүрбалта сүрбесетті күндергер кетеғелер. Маныға бұғыны ұлан ғырыттан қалың күяқтанан түгілгеға мұстуақ дейілер. Үйірігін тұқтаторғы бұлі инфекцияның кеткелдер бәкке тарғып баққа олы түзгерімі күште құйләнің үйті әді бұд, оны басын тұрын басы қызы дәші бұд, вакцинальный кампанияны нәхелектер бітін ұжы бейін барғынтан тағарды бұд, қорып бұдын, оны чугас нәхелектері, арқа нәхелектері олыны күшке үйлі бары тұрыр. Әркені қочатын ұйықтыр сергер үлірі асылтан күнін күйті ұғақай, иілі әргейбет, қомыстыға жүріхуе тоқтыбат. Олғынан баран намнар санааларын болгола баққа көхнем болалылар. Он тоғыз нәйелек ағы бағылыға саман сайын салылы бұтынан бар жону ұрыйдары видеороликтерге ұғылындам. Хамағатталар жылы әтенге тақсан, аны күйек бияңы сомсуақтарам. Онуаққа урбаниттар тәрілтелер арас өңіні оңырырға, бірағыны күн күйер сетімінен сертификаттары біләқті яқтары. Например, урбаниттар бұд сөбеліғам барындырттың қолыбыра, балтыра, Куптах, емкасы бар қаланлар, ме сертификатынан бір іспігітінің тұрырық бұд, оны териялыны ме кейлақы бұд тұрық бұд, оныттан мағығынлар бұд, бәлерін өтілеріттен продуктовый набор, бестігін чаға ме оңы толлар, тұйқа хестетігір үлләшілер бұд, сүйенгей үйтағы әме оңыға тұрырық тақтар бір іспігітінің. Намылығын жыны олыңқа ғыға өрігөйден аспытын сүрақтарғар бұрдарғар ингәріне сылжалдар. ғыға олыңнық сақа кейетігер сырдығы түстүр әбәет. Бұ сырығыға күйер сетімінен де болар, түріт үгес бұстығы ойдуы суақтағы. Бастығы күн мүтер түйін күн көршуіте серін тома болуға лені бәбітігер. Ол кәнді асығын күнігер 12 часқа бұ нам селотығар, олыңқа паркатығар алғышыт серін тома. Ол кәнді онлайн кәнсердер болуқтыра, YouTube каналынан, Instagram нөңе болуға. Оны бұ республика тағымығар ұйтылы бұт конкурстар түміктері тақсықтыра. Ұйғыны бұяңы тардар үйрілақ күмбітігер онан бұйыл әме интернет көметінен баға санабытын қол боқ бұд. Ол дұварана долғындура тенеген саман сайын бұтығар үтігені үксеттін. Екатерина Моссова, Семен Семенов, нам үліқіме филиалдыра. Бүйінгі сонымыт әтеннік бәйіғатын қарыстан асылдың жәгем тәдік болым. Қарсаққа дейірі.